Jæja, núna ég að fara að reyna að finna einhvern góðan veitingastað og koma eitthvað gott að borða. Það fá svona einhvern indverskan mat, þú veist, ég svo rosalega mikið fyrir það að smakka svona allt svona á lokal, eða svona, þú veist, ekki á góðum veitingastöðum, en svona mat sem hér, þú veist, mér langar í indverskan mat, ekta Bali, þú veist. Og svo ætla ég kannski að vesla mér eitthvað og skoða eitthvað í búðir og bara búði. Þetta er svona eins og hvísgrónin og svona hérna og svo er rosa flott. Þannig að það er bara búðan er bara eila fyrir utan. Svo er ég með verði til að hún og hund og alveg já, ég veit ekki hvort ég mátti taka myndi á þessu en ég gerði það samt. En núna ég komin hérna á hvernig að bara hótelega hérna og svo búið hér. Þetta er bara mjög fínt hótel sko og mjög rólegt og bara fatabúðir og þú veist og matsölustaðir. The Heart of Bali, það er ekkert svona sérstaklega góð, ekki hérna í Conrad sko. Og það er annað staður sem er bara akkurat hérna, þú veist, hér fram á myndar. Það er staður, þetta var áhugur, það ég tekja hérna í heilan eitthvað. Heila döður, bara sólsting allt daginn. Það er laugardagur hjá mér í kvöld og ég ætla að fara á Queens of India. Þetta er flottur staður örgla, mjög flott. Hérna því að borða á eftir. Það finnst ætli að skoða og alltaf hvað er í boði og fara að vesla, kaupa tunjong sari. Bye bye. Ég fann ekki neitt sem mér svona leist á, þannig að núna labba ég bara áfram og aðtúa með aðra búðir hér í Bali og ætla að fara á Indonesia. Við ætla að fá þannig mat. Ég sagði á að indveskar ávan sko. Það er svolítið mikið læti svo, svolítið eins og fólki kæra svolítið mikið. En ég labba því að ég vil fá að freyna orku. Sjáumst! Okidoki. Núna ég að fara út að borða og hafa bara ógsta töf sko og njóta þess að vera hérna í fríu á Bali. Hérna eru veitingastaðirnir. Ég er bara að reyna að komast yfir götuna. Það virðist vera svona smá erfitt að komast yfir. Það
karakter að allir búnir í vinnunni greinlega en það bara brjála að gera sko og já það bara nóg að gera sko og nú bráðum yfir göttuna svona umferðin í Bali sko og núna held ég að ég hlaupi og ég hljópi yfir og ég ætla að prófa að fara á þennan hér veitingastað og prófa það og nú ætla ég að taka mynd hérna og því að nú er ég hello nú tek ég mynd hérna Þetta nefnilega svolítið gaman að prófa eitthvað frumstætt Þú veist Og hérna eitt staður sem ég Hérna hænurnar, hérna fáum við egginn og hérna verður að kveikja í ruslunni Hello!